Hello, moi naam Hikon, apni khan saise Hornbill TV. Nagaland Legislative Assembly laga Speaker Sharing N Longkumer pra koise, District Administration ke digitally empower nokuria tak constituency digital empowerment do eku sense pa nai. ADC Planning Conference Hall ete ekta modernized digital conference hall banai kena inaugurate kuria homoi NLA Speaker pra special guest thakishe, aro tate DPDB Chairman aro Minister Tongpang Ozukum, DC Mokokchung aro alag top officials khan bi thakishe. I dedicate the modernizing of the conference, ADC conference, to the people of Mokokchung and to be under the care of the Deputy Commissioner and the District Planning Office. Longkumer pra yad kurishe ki etu modernized digital conference room banabole DC Rajesh Soundararajan laga time te bhabna kurishe. Aro pandemic homoi te video conference pra meetings aro faisla khan lobole lagi ja karne upgrade kuribole lagi jaishe. Itya etu hall to 80% hi pura hoishe aro speaker pra DPDB Mokokchung chairman ke DC laga dashboard rakhi kena district laga sob part te information jabole aro transparency aro accountability rakhibole koishe. Longkumer pra Minister Planning, Neiba Kronu, Finance Commissioner aro Mokokchung laga officers khan ke credit dishe. Program te Minister Ozukum pra Sharing N Longkumer laga etu initiative te khushi janaishe. Mokokchung DC Limawabang Jamir pra koishe, etu upgrade kuria to urgent thakishe. Aro DPDB pra etu karne September 2019 te approve kuri dishe. 12 districts khan laga majo te etu ADC Planning Conference Hall to sobse bhal pra equipped thakia modernized nohoile digitalized conference room ase koishe. Etu hall pra itya to online training aro seminar khan lobole paribo, district laga bahar najai kena. Etu NIC network logote bi link ase, aro district te digitalization kuribole sobse pehla step ase.